Здравствуйте, давайте мы сегодня немножко поговорим. Итак, һөйләшергә — разговаривать, яҙырға — писать, һөйләшәйек — это давайте поговорим. Яҙайыҡ — это давайте напишем. Итак, көнөң нисек үтә? Үтергә — проходить. Көн — день, нисек — как проходит твой день? Көнөң нисек үтә? Иртән нимә эшләйһең? Иртән — это утром, нимә — что, эшләйһең — делаешь. Что ты делаешь с утра? Төшкөһөн нимә эшләйһең? Что ты делаешь в обед? Кисен нимә эшләйһең? Что ты делаешь вечером? Итак, первый глагол торам, встаю. Например, мин сәғәт 8-ҙә торам. Я встаю в 8 утра. Уянам, уянырға — просыпаться. Мин сәғәт 7-лә уянам. Я просыпаюсь в 7. Шунан йыуынам. Шунан потом, йыуынам — умываюсь. Аҙаҡ иртәнге аш ашайым. Аҙаҡ потом, иртәнге утренний суп ем. Суп буквально иртәнге аш ашайым, завтракаю. Я, например, не завтракаю. Мин иртәнге аш ашамайым. Я не ем утром. Шунан эшкә барам. Шунан потом, эшкә на работу иду. Я или шунан бер ҡайҙа ла бармайым. Бер ҡайҙа ла — это значит никуда. Бармайым — не иду. Потом никуда не иду. Төшкө аш ашайым, обедаю, то есть төшкө обеденный суп ем буквально, значит, обедаю или ашамайым. Я ашамайым или не обедаю. Уҡыйым, учусь, уҡымайым. Мин мәктәптә уҡыйым, мин университетта уҡымайым. Я учусь в школе, я не учусь в университете. Радио тыңлайым. Слушаю радио. Я радио тыңламайым. Не слушаю радио. Телевизор ҡарайым. Смотрю телевизор. Телевизор ҡарамайым. Не смотрю телевизор. Һуңынан йоҡлайым. Потом сплю. Я йоҡламайым. Не сплю.